изучаем. На прогулке и за чаем. Время зря мы не теряем. Мы башкирский изучаем. Әлифби нас занимает, развивает. Әлифби сердца соединяет. Сәләм, дуҫтар. Һаумыһығыҙ. Әсәке, как будет по-башкирски ходить на лыжах? Саңғыла йөрөргә. Саңғыла йөрөргә. Йә. Рәхмәт. Беҙ ҡатыным менән саңғыла йөрөргә яратабыҙ. Бигерәк тә мин яратам. Ә һеҙ яратаһығыҙмы, дуҫтар? Улайға әйҙәгеҙ беҙҙең менән. Туҡта, Женя, мин һине ярышҡа саҡырам. Ә мин ярышҡа әҙер. Женя, тик саңғыла түгел, ә хикәйә төҙөү буйынса. Я объявляю соревнование на лучший рассказ о зимнем лесе. Башҡортсамы? Әлбиттә, башҡортса. Договорились, только я расскажу потом. Яҡшы? Ярар. Ҡышҡы урман, ҡоштар тауышы. Урманда тып-тын. Аяҡ аҫтында ҡар шығырлай. Был ҡайын, һылыу ҡайын өҫтөнә аҡ шәл ябынған. Һары түштәр уға ниҙер һөйләй, тик ҡайын ишетмәй. Ул йоҡлай, ә төшөндә йәмле йәйҙе күрә. Сосна — это карагай. Карагай урман һаҡсыһы. Бейек булғас, ул бөтәһен дә күрә. Көслө ҡарағайҙы тейендәр ҙә белки ярата. Дөрөҫ. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Ҡышҡы урман, ҡоштар тауышы. Ҡышҡы урман, ҡоштар тауышы. Урманда тып-тын. Аяҡ аҫтында ҡар шығырлай. Урманда тып-тын. Аяҡ аҫтында ҡар шығырлай. Был ҡайын, һылыу ҡайын өҫтөнә аҡ шәл ябынған. Был ҡайын, һылыу ҡайын аҡ шәл ябынған. Һары түштәр уға ниҙер һөйләй, тик ҡайын ишетмәй. Һары түштәр уға ниҙер һөйләй, тик ҡайын ишетмәй. Ул йоҡлай, ә төшөндә йәмле йәйҙе күрә. Ул йоҡлай һәм төшөндә йәмле йәйҙе күрә. Сосна — это карагай. Карагай урман һаҡсыһы. Ҡарағай урман һаҡсыһы. Бейек булғас, ул бөтәһен дә күрә. Бейек булғас, ул бөтәһен дә күрә. Көслө ҡарағайҙы тейендәр ҙә белки ярата. Көслө ҡарағайҙы тейендәр ҙә ярата. А теперь проверим. Ҡышҡы урман, ҡоштар тауышы. Урманда тып-тын. Аяҡ аҫтында ҡар шығырлай. Был ҡайын, һылыу ҡайын өҫтөнә аҡ шәл ябынған. Һары түштәр уға ниҙер һөйләй, тик ҡайын ишетмәй. Ул йоҡлай, ә төшөндә йәмле йәйҙе күрә. Сосна — это карагай. Карагай урман һаҡсыһы. Бейек булғас, ул бөтәһен дә күрә. Көслө ҡарағайҙы тейендәр ҙә белки ярата. Дөрөҫ. Лучше горы могут быть только горы. Как легко стало от прогулки по лесу. Атаһы. А, понял. На башкирском. Урманда йөрөгәс, Еңел еңел булып ҡалды. Саф һауа тәнгә дауа. Перевожу. Саф һауа – это свежий воздух. Тәнгә. Тәнгә – это тело, дауа – это лекарство. Аңланым. Свежий воздух – лекарство для тела. Саф һауа тәнгә дауа. Саф һауа тәнгә дауа. Азамат, кил әле монда, кил, йүгер. Өләсәй, әйҙә инде. Эй, балам, туп артынан йүгерергә ҡарт бит инде мин хәҙер. Ҡапҡасы булырһың. Юҡ, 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 юҡ. Ҡапҡасы булғың килмәйме? Юҡ, килмәй. Әйҙә, әтеү, ҡапҡа бул. Азамат, һиңә ниндәй спорт төрҙәре оҡшай? Көрәш. Көрәш. Ә дзюдо оҡшамаймы ни? Эй, ул тупаҫ уйын. Ә көрәштә алай түгел. Һы. Тимәк, һинең көрәшсе булған килә. Эйе, көрәшеп һарыҡ алғым килә. О, һарыҡ. Эйе, һабантуйҙа. Шайбу, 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 шайбу. Ғәфү итегеҙ. Спорт һарайына нисек барырға? Һуң ҡаршыһында тораһығыҙ бит. Бәй, бәй, спорт һарайы ошомо ни? Ошо, ошо. Һеҙҙә хоккейғамы ни? Эйе, бөгөн Салауат Юлаев менән Торпедо уйнай. Ә ҡасан башлана? 10 минуттан башлана. Уйын бик ҡыҙыу буласаҡ бөгөн. Ә һеҙ кем яҡлы? Әлбиттә, Юлаевсылар яҡлы. Ә һеҙ кем яҡлы? Мин дә шул Юлаевсылар тип килә ятам инде Йомаҡтан. Әйҙәгеҙ һуң ҡарайыҡ, ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Повторяйте вместе с нами. Спорт һарайына нисек барырға? Ғәфү итегеҙ, спорт һарайына нисек барырға? Һуң ҡаршыһында тораһығыҙ бит. Ҡаршыһында тораһығыҙ бит. Бәй, бәй, спорт һарайы ошомо ни? Спорт һарайы ошомо ни? Ошо, ошо. Һеҙҙә хоккейғамы ни? Һеҙҙә хоккейғамы ни? Эйе, бөгөн Салауат Юлаев менән Торпедо уйнай. Эйе, бөгөн Салауат Юлаев менән Торпедо уйнай. Ә ҡасан башлана? Ҡасан башлана? 10 минуттан башлана. Уйын бик ҡыҙыу буласаҡ бөгөн. 10 минуттан башлана. Уйын ҡыҙыу буласаҡ. Ә һеҙ кем яҡлы? Ә һеҙ кем яҡлы? Әлбиттә, Юлаевсылар яҡлы. Ә һеҙ кем яҡлы? Әлбиттә, Юлаевсылар яҡлы. Ә һеҙ кем яҡлы? Мин дә шул Юлаевсылар тип килә ятам инде Йомаҡтан. Мин дә шул Юлаевсылар тип килә ятам инде. Әйҙәгеҙ һуң ҡарайыҡ, ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Әйҙәгеҙ һуң ҡарайыҡ. А теперь проверим. Спорт һарайына нисек барырға? Һуң ҡаршыһында тораһығыҙ бит. Бәй, бәй, спорт һарайы ошомо ни? Ошо, ошо. Һеҙҙә хоккейғамы ни? Эйе, бөгөн Салауат Юлаев менән Торпедо уйнай. Ә ҡасан башлана? 10 минуттан башлана. Уйын бик ҡыҙыу буласаҡ бөгөн. Ә һеҙ кем яҡлы? Әлбиттә, юлаевсылар яҡлы, ә һеҙ кем яҡлы? Мин дә шул юлаевсылар дип килә ятам инде Юматтан. Әйҙәгеҙ һуң ҡарайыҡ, ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Ой. Урман, лес. Ағас, дерево. Ҡарағай, сосна. Ҡайын, береза. Ҡош, птица. Тейен, белка. Саңғы, лыжи. Көрәш, борьба. Туп, мяч. Ҡапҡа, ворота. Тәбиғәт, природа. Дала, степь. Күл, озеро. Тау, гора. Таҙа, чистый. Ябай, простой. Арый, устает. Йоҡлай, спит. Сәләмәт тәндә сәләмәт рух ти халыҡ. В здоровом теле здоровый дух. Хәрәкәттә бәрәкәт, движение, жизнь. Жизнь. Хушығыҙ. Күрешкәнгә тиклем.